Muy buenos días a todas las personas que ven este canal en YouTube. En esta ocasión les voy a compartir sobre la reparación de esta lavadora Maytag Atlantis. Y recordarles que si el video les gustó, pues no olviden comentar, compartir, suscribirse y darle like para poder seguir cargando más videos que les ayuden a arreglar sus lavadoras o secadoras. Lo primero que vamos a hacer con esta lavadora es ponerla a trabajar para darnos cuenta cuáles son sus fallas. Vamos entonces a seleccionar un ciclo y con sus funciones adicionales para probarla. Entonces vamos a resetearla hasta arriba para seleccionar el nivel de agua mini y la vamos a poner en agua tibia o agua fría. La vamos a poner en un super lavado y le vamos a dar inicio. Y ahí ya empezó a llenar la máquina. Como que está cayendo poca agua, entonces le cambié a esta función tibio para que aviente más agua. Entonces vamos a esperar que llene para que empiece a lavar. Ya llenó y ya empezó supuestamente a lavar. Pero no está lavando. Le vamos a poner a activar el switch para ver cómo está lavando. No está lavando bien. Ese es el ruido que hace. Tiene fuerza. No está lavando bien, el agitador no tiene fuerza. Entonces vamos a revisar que no sea el estriado del agitador el que esté barrido. Ya revisamos el estriado del agitador y está en buenas condiciones. Entonces aquí la falla está en el eje de la transmisión. Está barrido y ya no hace que gire el agitador. Entonces hay que abrir la transmisión y ver qué fue lo que se quebró, lo que se gastó, lo que está fallando. Eso es respecto al lavado. Ahora vamos a revisar el exprimido. Como nos dimos cuenta, el exprimido sí lo está haciendo, sí hace girar la tina, sí está girando. El asunto es que zumba mucho, hace mucho ruido al exprimir. Entonces, esta máquina, la falla que tiene es que la transmisión ya no está funcionando bien y el valero de la transmisión está zumbando mucho, ya le cayó agua, ya se oxidó y cuando empieza a exprimir empieza a zumbar mucho. El valero, si ya le cayó agua, es seguro que los sellos de hule que permiten que no se filtre el agua ya también se gastaron. Entonces hay que cambiar los sellos de hule y también revisar si la tuerca que va a la transmisión no esté con muescas o con rayones, porque si eso sucede tampoco sirve. Pues bien, esas son las fallas de esta lavadora, que sí son varias y son fallas que sí se tiene que gastar algo para reparar esta máquina. Pues bien, esto fue diagnosticando la lavadora Maytag Atlantis para saber sus fallas. Pues bien amigos, eso es todo lo que les quería mostrar en esta ocasión. Nos vemos en el siguiente video.